Ti è fa colazione, figlio mio, te sei tanto dimagrito che te si possono contare pure le ossa Ce lo sai che il gabbio da mangiare te ne danno poca ma? Non di bucì, eh, che la regina Cieli si mangia benissimo E tu padre ce s'era pure ingrassato E te credo che ce s'era ingrassato, papà, faceva il soffia E portagli rispetto a tu padre Era il meglio paraculo di trastevere E sbrigate che devi andare pure a mesa Papà tuo, non se ne è persa una Anzi, se può dì, che li meglio corti, li ha fatti tutti in chiesa Mannaggia la mignotta Che mi hai chiamato? Ma che t'ho chiamato? Mi è cascata la schiettina dentro al caffè latte Ma quanto sei bambacione, eh Non stai mai attento a quello che fai, non stai? Ne pari una creatura? Eh Oggi sto a preparare per l'una, eh Ho la telefonato il nasone Ah, mi deve far da compare Quello va bene, perché c'ha l'aspetto signorile C'ha una bella presenza E poi la parte sua, anzi, va a giocare a zecchinetta come fai tu Ha detto che devi appia le due per andare all'aeroporto Io faccio gli spaghetti alla scoreggiona Perché vi è pure zia Fernanda? Here it is, sir Buongiorno, sir Can I help you? Senta, io vorrei regalare un anello Un anello, un ring Ring Grande valore Ha una Come dire Pezzo di figa You conosci figa? Yes Tu hai anello, tu hai ring E' questo E' questo Il beautiful ring Eh, vedete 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 How much? Five hundred Five hundred? Five hundred? Sì Ah sì Ecco, cinque, fai No, no, five Five hundred Ah, cinquecento Yes, cinquecento Ah, cinquecento Yes, cinquecento Cazzo No Mi Mi Povero, non money No, pochi soldi Pochi soldi Ah sì, niente C'ho pochi soldi No Beautiful ring For your petto figa Tu dice che con questo ring Eh, American girl Poi figa e figa con me Ci vuoi fare Yes Tu, cinesino morto dritto Yes Bravo, ovvio va Sì Ti fa il pacchetto Ovvio Un po' Un po' Un po' Il pacchetto del cinese Figa e figa per un mese What's the matter? What's the matter? I don't know I can't see well from here Ah, sette, io ci ho ripensato No, non prendo più Why not, sir? Eh, perché Poi magari quella Non me fa fa picchi picchi No, è meglio che non lo pio No, me faccio una pipa È meglio Good morning Ah What's happening? Why do you shout like this? I just shit my pants Grazie.